see how you, I mean, Nike, Lee Cooper, Walk. Yburiaeth Gymraeg. Odi chi am Gymru gwbl annibynnol? Sylwyd, beth da ni ddweud ydy bod hyfryd yn air sy'n llawer iawn mwy ystyrlon na annibyniaeth. Hei, pwy sy'n Rheolu'r Donfedd? Trwch ffwrdd y dros glwyddydd achos dwi'n gwrthod pob celwydd yn oesoedd dros eich canrifoedd oherwydd pregethu a mwydro. Dyma'r trac sain i'r chwildro diwylliannol, cymdeithasol, anochel a hollol berthnasol. Mae'r bandiau'n ffurfio a mae'r bandiau'n chwalu, ond dyn ni dal yma a mae'r angerdd yn dechrau talu ar ôl nosweithi digwsg mwyn ennill tipyn o grwst. Pwy sy'n Rheolu'r Donfedd? Pwy sy'n rheoli y Donfedd? Na, pidwch credu'r twyll. Dyn ni wedi cael ein cam ddeall 700 mlynedd o ormes tywyll a maen nhw galw ni yn ffasgwyr, ond y gwir oedd nhw oedd yn llosgi'r llyfren rep dyfeisiwyr y concentration camp. So pidwch sôn am dde Africa. Da Denny, pa dda Denny? Dwi dal ddim yn credu, dwi dal yn gwrthod i heglwys a'i senedd o dan y Sion yn undeb cyflawnwyd 1000 trosedd. Dwi eisiau'r FWA ail arfogi, roi bond yn y Millennium Dome. Dwi mas yma home. Pwy sy'n Rheolu'r Donfedd? Yburiaeth Gymraeg. Wel, Leeds bach paentedig, dosbarth canol, yn rhedeg y sioe i pen. Odi chi am Gymru gwbl annibynnol? Sylwyd, beth da ni ddweud ydy bod hyfryd yn air sy'n llawer iawn mwy ystyrlon na annibyniaeth. Hynny dydy annibyniaeth yn dod i hun ddim yn golygu fawr ddim mewn byd lle da ni gyd yn gyd-dibynnol. Ond beth da ni yn ddweud ydy bod hyfryd, freedom for will, yn air, yma pawb yn gallu unieitho go.